Замано мел чолхе хьелаш хӀиттарх нохчийн зудчо яхь дӀа ца елла цкъа а. Цу хьокъехь масалш дуккха а ду. Мел дукха дийцина вайн наноша лайначу халонех лаьцна а, шийлачу Казахстанан аренашкахь берашна дан амал доцуш, уьш марахь къуьйлуш, церан гӀийлачу узаршца цхьана мискачу ненан са Деле кхойкхуш. Къизачу тӀемашка шайн цхьаъ бен воцу кӀант а варелахь, сан кӀант ледар ма хилалахь, вайн нана-даймохк бӀарзбелча, хьайн са ма кхооделахь бохуш, кӀентий дӀахьежийна наной мел хестийна иллешкахь. Къоман сий лардина, мехкан дозалла а хилла, мокхаза дог жимачу кийрахь сецош, бӀаьргаш чу хьаьвда бӀаьрхин Ӏовраш, къурдбарца легашкахь юха кийрахь сецош, ма доккхачу хьуьнарца дуьнен чу еана хилла-кх хьо, нохчийн оьзда зуда. Иштта гӀаролехь лаьтта иза машаран дахарехь а, доьзал ларбо, кхиабо, оьшург хьашт дерг латто, цӀийнан деца цхьаьна цӀийнан дукъ тӀе а лоцу, и вацахь ша а дӀагӀерта. Иштта бу-кх вайн къоман зударий. Ишттачарех ду вайн таханлерчу рогӀерчу передачин турпалхочун чолхе дахар. Гуьмсера Нагаева Медента ю иза. 1949-гӀа шарахь Казахстанехь дуьнен чу елира иза. 18 шо долуш маре ехара, амма цӀийнан да дукха ца вехира Медентан, 23 шо долуш дӀакхелхира иза, карахь ши йоӀ йисира. Цул тӀаьхьа дуьйна ден цӀахь Ӏийра Медент, царна шен дан долу гӀо а деш. Даима а безачу балхашкахь хьанал къахьегарца яьккхина Медента бепиган юьхьиг. ХӀара вайн тӀом балале дикка хьалха дара-кх иза, хьалха шернашкахь. Тхан марнана хӀара, хӀара-кх ши йоӀ а, марваша хӀора Ставрополе баханера. ТӀаккха цигахь байнаш, эцна байнаш кхобуш, уьстагӀий кхобуш. Йоккха меттиг яра, кардолаш яра дуккха а лелош. ТӀаккха уьш цӀа кхехьара, йохкара, тхуна массарна а хьаяра. Иштта къахьегна ю-кх хӀара, цхьаьллиг цхьаьнгара, тхоьгара цхьа а сом эшна а, даьккхина а, тхуна массарна а гӀо деш, тхуна массо а берана а гӀо деш, туьгучунна коч туьгуш, хеч туьгуш, массо а хӀума а деш. ТӀаккха сагӀина хӀума хӀокхочул чӀогӀа лур яцара цхьаммо а. ТӀаккха цигара юьхьара ведарш чохь хӀоаш хьадахьара, иштта картолаш галешкахь хьаяхьара, жижиг дахьара, иштта шен даима болх беш къахьоьгуш чекхъяьлла ю-кх хӀара. ТӀаккха хӀинца а когаш лелаш бац хьуна. ТӀаккха могушалла яц, массо а пхиъ ваша дӀавоьллина, ши йиша дӀайоьллина. ТӀаккха церан вон Ӏуьйшина, хӀинца шен оцу вонаш кӀел йитина хӀара. Мел хала хиларх ша цкъа а кӀел сецна яц боху Медента, цхьа жимма а аьтто болчо шен гӀуллакх дан деза, ша меттахь йоллуш хӀума тегарца а, цхьацца куьйга говзаргаш ярца а хан йой ша боху Медента. ХӀума ас бакъдерг дийцича, тхо со жима Казахстанера цӀа еанчу жима зуда йолчу хенахь дуьйна эцара тхан нанас кӀади, ахча ца хилара, тега дала хӀетахь дан ма дацара уьш. ТӀаккха и айса йоха а еш, иштта йохийнехь лела а еш. Эцу йохийна ца олуш сайн нене. Эцу дуьйна тоьгуш яра со. Юха меттахь йисча, меттахь йисинчул тӀаьхьа Ӏамийна дукха дерг. Сайн сингаттаман сагатдалуш ойланаш ца еш, иштта и чархаш эцна цу вукху йоӀа. Иштта и тоьгуш, иштта хан йойуш Ӏа-кх. ХӀинца хӀун туьйгу ахь? Ас постелаш туьйгу, кучамаш туьйгу, детский рубашканаш туьйгу, песаш туьйгу, скатерташ туьйгу, цхьа туьтеш туьйгу, прозрачный телташна. Иштта сайн кара хьайиллинарг ерг туьйгу. Нахаца яхь лиъна суна, гӀиллакх лиъна суна. Комаьршалла даим лиъна ю со. Массо а адамо ала а олу суна, комаьрша стаг ю хьо олий, сайн дерг сайн дацахь кхоийна а яц. Сайн йоӀ вукху йоӀ бераш почти ас кхаьбна ду, йоӀа кхаьбна ду. Веза дингал яхь, гӀиллакх дукха дерг и яра. И суна деза а дезна, даа а лиъна. ХӀара дуьне цкъа бен дуур дац, даим хиндолу эхартахь карон дерг и ду. И дуьххьара тӀом баьллачу хенахь дуьйна частный квартирехь яра, цхьана дегӀе цхьа хӀума еха яц аса. Я суна елла а яц, цӀа догӀа а дина, ара а яьлла со. И йоьгӀачул далург ша дича, шена марзо а ю иза, атта а ду иза. Иштта сайга далург дан гӀерта-кх со, цхьаьнга еха ца еха. Нанна шен доьзалхо дукха веза барам боцуш, доьзалхочун маӀар лазийча а, ненан дог лазадолу. Шен дахар кхоор дацара нанас, доьзалхочун хьашт хилча, хӀора а нана а ю-кх иштта декъаза. Медентан шина йоӀа дуьйцу шайн нанас шаьш леррина лелор, шайн дуьхьа идийна дахаран деха некъаш. Дукха жима йолуш дуьйна ма вай ма-дийццара, тхойшиъ йоӀ кхобуш, вежаршций, дена-нана хьалха Ӏийна ма яра, тӀаккха цӀа балийна доьзал кхобуш хилча, ихпур бехкал вахана хуьлу царна хьалха. Иштта шегара хӀума ца далийта гӀерташ, тӀаккха кхогӀун царна хьалха юьхь-кӀам хилийта гӀерташ, тхаьш а хьам даьхкина тхо. Кегий долуш тӀаьхьа да вацара аьлла, цхьанна хӀуманна эшам ца хилийта. Нехан бер яла дика, тӀаьхьа йолуш, когахь йолуш. Тхо школе дахчий, шайн хаза полный семья йолуш, шайн аьтту болчу нехан чу бер яла дика, тӀаьхьа хилар, тхуна когахь хилар. Юучунца, молчунций бан ду цкъа а эшам хилийтина боцуш, иштта кхиийна тхо. Делахь, тхан нана санна наной хир буй те аьлла хета хетам. Наной массерий дика бу. ТӀаьхьа, хӀинца тӀаьхьа-тӀаьхьа тӀеюху ас, вега ма-аллара, ас оьцуш я дукха дерг хӀокхо доьгу, несана доьгу, кӀантана доьгу, берашна, иштта и кӀади эцчахьана, иштта йомаш летош, тхуна гӀо деш, хьайогӀуш ю хӀаринций. Ткъа вай баркалла олу нохчийн оьзда зудчунна, Дала хьуьнар даьлла хуьлда царна, АллахӀ реза хуьлда царна, кханалерчу дийнахь ялсаманин бошмашкахь декъала хиллачаьрца дойла вай АллахӀ Дала.